di Remḍan. Ɣef annect-agi f ara d-imeslay tameddit n wass-agi. Awal n Remḍan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. والسلام عليكم ay atmaten. Ncallah daymen nettkemmil di ddurus-agi n Remḍan, ddurus-agi i wakken ad nestafed, ad d-nawi kra n layat, kra n laḥadit n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ncallah ad d-ifk Ṛebbi tamusni, ad d-ifk Ṛebbi laǧer ɣef tuẓumin-agi-nneɣ. Ncallah ihi mala akka ad nkemmel acu yesɛa aggur n Remḍan n lxir, acu yesɛa azal i yesɛa aggur-agi n Remḍan. Aggur n Remḍan ay atmaten, semman-as imusnawen شهر الغفران. شهر الغفران, d aggur anda Ṛebbi yettsemmiḥ, ccehr anda Ṛebbi yeɛni iɛeffu, d ccehr anda Ṛebbi aṭas, aṭas, aṭas i yettsemmiḥ i yinselmen, ayen ama xedmen ddnub, ayen ama felṭen, ayen akk xedmen tberkanin, Ṛebbi ad sen-isemmeḥ. Yella yiwen n lḥadit n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, iqqar-d deg-s: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Lḥadit-agi yellan ar Limam Lbuxari, ar Limam Muslim, iqqar-d deg-s Nnbi ucbiḥ: win ay yuẓamen i Ṛebbi sebḥanu, imanan, yumen belli Ṛebbi yefreḍ-d fell-aneɣ aggur-agi n Remḍan i wakken ad t-nuẓam. Amek i d-yusa di Lqur'an Lkarim: كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ay inselmen, a lmumnin, atan ikteb Ṛebbi fell-awen, ifreḍ Ṛebbi fell-awen ad tuẓamem aggur n Remḍan, amek i t-id-ifreḍ ɣef imdanen imezwura i iɛeddan uqbel Nnbi ucbiḥ, amek i t-id-ifreḍ ɣef lanbiya walmursalin, am Sidna Ibrahim Lxalil, am Sidna Musa, am Sidna Ɛisa, llan ttuẓumen wigad-agi ay atmaten. Ɣef wagi Ṛebbi yenna-d: kunwi ketbeɣ fell-awen, ferḍeɣ-d fell-awen Remḍan, ula d nutni ferḍeɣ-d fell-asen i wakken ad uẓamen. من صام رمضان إيمانا, idan win i yuẓamen Remḍan-agi, yumen d Ṛebbi i t-id-iferḍen, yumen belli Ṛebbi subḥanu yerra-t d taṛekkizt, yerra-t d tagejdit, tigejda xemsa i d-yusan di lḥadit: بني الإسلام على خمس، شهادة أن لا إله إلا الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا. Akka Ṛebbi i d-yenna larkan, tigejda n ddin lislami xemsa. Seg-sent Remḍan. Remḍan-agi, Ṛebbi subḥanu yerra-t d lferḍ i wakken ad t-nuẓam. Win ad t-yuẓamen ay atmaten, u yumen belli d Ṛebbi i t-id-iferḍen, واحتسابا, iḥtisaban, lmeɛna-ines, yumen belli Ṛebbi ad t-iǧazi, ay yettraǧu, ayen akk, yeɛni, ama d-nini, atan yeqqim i laẓ, yeqqim ur yečči ara, Ṛebbi ad t-iǧazi, yeḥtasib, ay yettraǧu yawm lqiyama, u kayen ad t-yaɣen, ama yeffud, ama yelluẓ, atan ad twaliḍ, Remḍan-agi yesɛa deg-s ṣṣber, d ṣṣber, ɣef wannect-agi qqaren-as شهر الصبر. Ṛebbi subḥanu ad iqqar: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Ṛebbi subḥanu ad s-isemmeḥ akk ddnub-is i iɛeddan, akk tiberkanin i yexdem uqbel aseggas-agi, uqbel ccehr-agi, atan Ṛebbi ad s-isemmeḥ. Ɣef wannect-agi i d-nenna, wagi qqaren-as aggur n lɣufran, aggur n usemmeḥ, aggur anda Ṛebbi yettsemmiḥ aṭas i lɛibad-ines merra, akk ayen iɛeddan n ddnub, win yuẓamen ɣef wudem n Ṛebbi subḥanu, إيمانا واحتسابا, ɣef wudem n Ṛebbi subḥanu, s leḥmala n Ṛebbi subḥanu, Ṛebbi ad s-isemmeḥ akk ddnub-ines. Akkagi, wagi d lfeḍl ameqqran. Lfeḍl wis sin, azal nniḍen, شهر رمضان تتضاعف فيه الدرجات. Ṛebbi subḥanu, lḥasana di Remḍan ad k-tt-yerr 10 n lḥasanat. Ddaraǧa, ddaraǧa, aytmaten, acu-tt? Ddaraǧa qqaren-d imusnawen, d lḥasanat ad ilin am gar igenni akked lqaɛa. D lmi'at, d luluf n lḥasanat umi qqaren ddaraǧa. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ibeyyen-d belli di ccher Ramaḍan ayen ad txedmeḍ n lḥasana, Ṛebbi ad tt-yerr d luluf n lḥasanat. Il va la multiplier, yeɛni ad tt-iḍaɛef muḍaɛafat lḥasanat. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل عمل ابن آدم يضاعف. Kul ayen yexdem ineslem, kul ayen yexdem bnadem n lxir, Ṛebbi as-t-yerr d lḥasanat aṭas. Yenna-d: الحسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف. Lḥasana ad tt-yessaweḍ Ṛebbi ar 10, ar 700 n lḥasana. قال الله عز وجل, Ṛebbi d-yeqqar di lḥadit lqudsi: إلا الصوم, ala tuẓumin, فإنه لي, ṣṣawm-agi, tuẓumin-agi inu, وأنا أجزي به، يدع شهوته وطعامه من أجلي. Yeqqar-d ala tuẓumin, tuẓumin-agi inu, ala nekk i yeẓran anwi i yuẓamen, ad s-fkeɣ yiwen laǧer ur wen-d-werraɣ ara, فأنا أجزي به. Ad d-iqqar Ṛebbi subḥanahu, yeɣleb ccher Ramaḍan-agi ma yuẓam lɛebd, lḥasanat ur wen-d-ttwerriɣ ara, axaṭer aṭas, aṭas n lḥasanat. Ad d-iqqar a bnadem, ṣṣawm-agi inu, yerra-t Ṛebbi i yiman-is. Ala Remḍan i d-yenna Ṛebbi akka. Yakk lɛibadat ur d-yenna ara akka. Yenna-d tesɛiḍ lḥasana, tesɛiḍ 10, tesɛiḍ ddaraǧa, taẓallit yenna-d tesɛiḍ 27 daraǧa, ṣalat lǧamaɛa. Walakin Remḍan ay atmaten, Ṛebbi subḥanahu yefreḍ-it-id fell-aneɣ, ala netta i yeẓran win i yuẓamen, ɣef wagi d-iqqar Remḍan inu. Wagi d azal, Ṛebbi yettḍaɛaf idan laǧer u ddaraǧat, yernu lxir, yernu lbaraka, yernu lḥasanat Ṛebbi di ccher Ramaḍan. Akka i yesɛa azal ameqqran ccher Ramaḍan. Azal nniḍen i yesɛa Ṛebbi subḥanahu, yenna-t-id di lḥadit nniḍen, anda Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yeqqar-d: إذا كان أول ليلة من شهر رمضان, ma yili iḍ amezwaru, iḍ amezwaru n Remḍan, صفدت الشياطين ومردة الجن وغلقت أبواب النيران فلم يفتح منها باب، وفتحت أبواب الجنان فلم يغلق منها باب، وينادي مناد. Tazwara-agi nehder-d fell-as di dders i iɛeddan. Ama ayen ad d-nernu ass-a, d wagi akka i d-yerna Ṛṛasul, yenna-d: وينادي مناد, ad d-isawel Ṛebbi deg igenni, ad d-isawel, ad d-yini: يا باغي الخير أقبل، ويا باغي الشر أقصر أو أدبر، ولله عتقاء من النار، وذلك في كل ليلة. Ad d-isawel Ṛebbi s lqedra-ines, ad d-isawel, ad d-yini: a widak yebɣan lxir, a widak, yeɛni, d-yewwin nniya ad xedmen lxir, qerbem-d di ccher Ramaḍan. Wagi d aggur-nwen, d aggur n lxir. Qerbem-d, xedmem lxir. A widak yebɣan ad xedmen ccer, beɛdem akkinna. Wagi mačči d aggur-nwen, d aggur n wat lxir. Win yebɣan ad ixdem lxir, ad d-iqerreb, ad s-fkeɣ laǧer ameqqran, ad s-fkeɣ ddaraǧat timeqqranin. U Ṛebbi subḥanahu ad d-iqqar: ولله عتقاء من النار. Acu lmeɛna-ines عتقاء من النار؟ Lmeɛna-ines, widak Ṛebbi yekteb i wakken ad ten-yessekcem ar times, ass-agi semḥeɣ-asen. Iḍ-agi amezwaru, ad sen-semḥeɣ irkelli. Xas akken i xedmen ayen diri, xas akken xedmen tiberkanin timeqqranin, ass-agi atnad kkseɣ-asen acuddu-nni s wacu cudden. Ass-agi atan semḥeɣ-asen, kkseɣ-ten-id si times. Xas akken i ketbeɣ fell-asen i wakken ad kecmen ar times, ass-agi d ass amezwaru n Remḍan. Ass amezwaru-agi atan semḥeɣ-asen, kkseɣ ucuddi-nni-nsen i wakken ur keččmen ara ar times. Ṛṛeḥma-inu teɣleb arfu-inu, urfan-inu ǧǧiɣ-ten akkin. Ass-agi d ass amezwaru n Remḍan, atan ad semḥeɣ i yakk imezwura. Akka d-iqqar Ṛebbi, yettnadi-d, yessawal-d i widak bɣan ad xedmen lxir, ad sen-iqqar: aẓem-d, xedmem lxir, kemmlem deg ubrid-agi, atan yusa-d aggur-nni-nwen, شهر رمضان, ccher n lxir, aggur n lxir. Akkagi aytmaten, ad nettwali azal i yesɛa aggur n Remḍan. Ṛebbi subḥanahu idan ad d-issawal i wat lxir, i wakken ad ketren, ad xedmen aṭas n lxir deg uggur-agi n Remḍan. Ad ɣ-yerr Ṛebbi d inigan n lxir, ncallah, aytmaten. Ad ɣ-yerr Ṛebbi, ncallah, d at lxir, ad nexdem lxir, u ad ncehhed, ad nili d iniga n lxir. Ncallah Ṛebbi ad yetqebel si ayen akk i nexdem n lxir d ass-agi n Remḍan, u Ṛebbi ad ɣ-iǧazi, u ad ɣ-yeɛfu Ṛebbi, ncallah. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وبارك الله فيكم.